MBC cók gora foribó híntu, falana za foribó híntu, NID lowa foribó híntu de asé, thaironsar naingensar mazé zabi de, en hoór. Noóile zai no faribó. Te iín añárálla kan banai de 1982 lo hoó de íba. Te íba añárar age boinné né, naki añáráre sai sai banai de, manúic faiyé fusár goinné háillo. 1982-or kanun híba ki añára Bormár mazé zai baade banaiyé dé, náki añára eçe foidaic óiye dé yá banaiyé dé, náki Bormáttu añára aizar goi dé banaiyé dé, náki añára eçe táite banaiyé dé, ubeçi roónna añára dhoóñr. Híba añáráre saái saái banaiyé dé. Híba añáráre saái saái banaiyé dé, híba piyasing gorí felailé, híba báñgi felailé, híba insáne leikkó dé tuáñra. Híba ki dé? Híba insáne leikkó dé, añárállai buraillá leikkó dé. Híba báñgi felaiyé añáráre loizó na, hotá besara yían na hoói no fare dé. Zete niki hotá yían hoiyé, Borma hókumottú aiccé dé manúic ín uin hoódde no niya. Ei 82-or kanun mozin za foribó hoódde no né, lekin besara uán buzí no, buzái di no zane dé. 82-or kanun mozin ká zaitam, 82-or kanun de 82-ot boinné dé na. Añára de 200 bosóijja, 500 bosóijja, 1000 bosóijja manúic, Rohingya koum hoó dé íba. Te añáráre 82-or kanun loi keéngorí tuáñra no diba? Ar 82-or kanun hoó dé íba 82-ot boinné dé, háilla raitta boinné dé. Te íba báñgiyoré añáráre loizó na? Naingensa, thairensa diyoré. Íba báñgi felo. Ubeçi tuáñra banaiyó dé. Tuáñra banaiyó dé íba báñgi felo na? Tuáñrar ubeçi mozin kén añára zaitam. Ó zoódde gairot nái dé hítara. Rohingya koumoré dhufai diyoré zoódde no né. Tuáñra 82-or kanun íba táile keéngorí ki faiba, kessú no faiba, ín manúic dóile decót de eçé aá no foittó. Hín zudi eçé manúic de 82-or kanun mozin ódde óile, loódde óile, ar intú zai kiyá forer? Ar repatriation goitté hoódde Bormar mazé Rohingya fargara fargiri bonno goitté hoódde gairot sára zará asé. Tuáñra 1982-or kanun ibá báñgiyoré hoósa na, koumor ibá loiyóre no zaice hoósa na? 1982-or, 1982 citizenship law zibá asé, ibá de 82-t banaiyódde. Yar age loi tuáñra eçe así de no né? Hóde ibá sára zai no faribí kanun ibá loi, hóde ibá báñgi fela hoósa na? Ibá báñgi felaiyóre añára loi asé na? Manúic de zaito hoór tui, hona hole repatriation óito hoór de. Repatriation bonno goijjó, repatriation de asé uwát táko, tuáñra zaile gom bái hoór de hodún gilós. Tui hodún háiyos, toré hotiyai diyé, kiccú no de toré. Bas, uitar loi ekka hotá hoi faros, itar loi ekka hotá hoi faros de, tui koumore yián hoór de. Tui keéngoríyoré yián hoótte soódde yián buzí no faros niki? 82-or kanun íba báñgiyoré añára loi asé na, hotá yián hoói no faros. Koumoré yián hoói no faros de ki, 82-or kanun táile tuáñra no zaiyó. Bormát zaibi, NID cók goríbi, NVC cók goríbi, NID cók goríbi, yar baade national verification folana card, dosana card, háñttan card baade toré to foto moto raái dibo. Híinolla íin loile híin to eçé aá no forer. National verification añáre ká verify goríbo? Verify añáre kiyólla goittí? Tui yá hoói kiyá no faros yá mazé? Manúic zaito hoódde tui kiccú buzós né? Étella hoóidde toré tui dui aitта de sair aitта gurfat foida óiyodde. Tui dui aitта ar tin aitта de sair aitта gurfat foida óiyore tui 50 bosór, 40 bosór óiyodde. Tui yián buzí no faros. Hé duror mazé repatriation bonno goijjó en hoódde manúic zaat táke, tui zai zaa na goittí. Age tui za. Bóle aññí zaiyum en hoó manúic no di feláis. Tui ot táibi. 100 solor mazé ata giyan one ki nam hoó ruti hoóbo de yián tui ot táibi de. Luçi fiça hoóbo de yián tui ot táibi de. Manúic hoçé di feçódde. Kiyólla bóñdde ódde hotiyai dibo toré. ICJ kuthor ekkán 24 tarikor faisala asé, yíanor fore loi zaito hosana manúic. Zetobar kuthor mazé moddima fore, hetobar tuáñrare delegation uggúa aiyóre tong goré de yían tuáñrattú monot asé né? Akol asé né koum ókkol? Zetobar ICJ kuthor mazé niki giya, Cíngore tarik fore, mane, muayta táke, hetobar tuáñrare delegation uggúa Bormattú uggúa manúic fath hodún di feçai, hode enguri tenguri seranguri zagói de, abbar thaim aiyéba tuáñrare loi zaito no aiyé, fusár goitto no aiyé. Yían tuáñrar akol somoze no dórer né, Allaye ekkán akol somoz diyé de no né. Tuáñrattú netattú ki fusár goró? Aijjó netattú fusár goríbar thaim né? Aijjó tuáñrar neta boinné ni tará? Manúic ziín neta kúa laibolla saár híin tuáñrar neta boinné né? Tuáñrattú akol yíanor mazé ki gorí ore maincé koumore koume no, akolor murot faní di no soón no dhaen hode, e akolor murot mazé ekka faní di saá no foitto né? Icce neta bonibó de hondin, zedin añí decót zai, zedin añár uore ite MP, sempi, chairman, member kuala híte neta edin bonibó de. Aire, gaire, ajjasara, fada, badumma, tamma, medma hodún, iínore neta buli hoiyóre tuñí. Bormat zoór goi de NVC, NID card loiyóre, ki loi zoór de, kiyólla zoór de, ki hame zaiba de? Beggúnore mari félai zoór goi de. ICJ kuthor mazé tuáñra yían news degó fán. Mana nai. Za borot dóile zo. Omotta Sultan Ogile hái félaiye. Mazottí hoddúr de asé, Uselaiya hái félaiye. Yían tó ar hoddúr agottí de asé, Rohingya koumor ukil folana, dosana, omuk somuk ókkol, MP, sempi ókkol, iín hái félaiye. Yá hotodin de asé, itará hái félaibo. Kemot asé de iín, itará mari félaibo, aijja 40 zon maijjé bóli. 40 zonor uore kem, 13 no honnor mazé hoilé de 40 zonor uore. Baki dua goró, incállah. Duar mazé yad raikkó. Musibot beci dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziín hoiyé Allar waste hoiyé de, hono motolob nai. Honikiyottú thiañ loiyóre hoóidde héen no. Nizor brain estemal goríyore hoóidde. Tuáñr braine tuáñre gua háite hoilé no háiba. Hotá buzón né? Ar zone háite hoilé ó no háiba. Kiyá demak yían no hoóde, ín buzí faro no soóna. Nizottú no faillé, maincé hoódde ín tui cíki yían demagot félai salo. Saliyóre dán no nelai félo, soillúa lo. Mullúkka mullúkka faár di soóna hola soil bonibo.